اللهم صل على سيدنا محمد به. Garis miring hakim mengambil pegangan teuntang suami mentalakkan istri dengan talak dua, sedangkan istri mendakwakan dirinya ditalak tiga dan saksi pun tiada. Mohon penjelasannya kepada Abati yang na di Aramiah. Kepada Abati kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Yang ulôn tuan muliakan Abu di Paya Pasi dan kepada seluruh para gurée-gurée, wabil khusus Abu di Keudè Dua, dan kepada seluruh para pemateri, dan kepada para tamu undangan, dan hadirin dan hadirat beserta acara muzakarah. Terima kasih kepada Abati Bireuen yang telah mempersilakan ulôn tuan untuk menjawab sebuah pertanyaan. Yang kedua, yaitu bagaimana cara seorang imam ataupun hakim mengambil pegangan tentang suami istri, suami mentalakkan istri dengan talak dua. Istri mendakwakan tiga. Bagaimana keputusan hakim? Dalam kasus nyoe berarti sepakat, sepakat di ateueh taleuek. Taleuek sepakat. Nyang dawa-dawi bak bilangan. Di lakoe geupeugah dua. Peugah dua, reuncana rujuk berarti. Reuncana woe lom. Nah, woe lom. Di ureueng inong geutôp pintoe, hana, lhèe taleuek. Ya, kan? Ka habéh. Ka habéh filem. Jadi dawa-dawi ka trok bak hakim. Nyan ikhtilaf dalam ibarat kitab nyan hana mudai, hana mudaa, kan? Sabab meunyoe makna mudai kan man yukhalifu qauluhu dhahira. Ureueng nyang menyalahi peurkataan jih deungon zahir, nyan mudai. Lagèe tadawa lé geutanyoe, moto bak jaroe gob, tadakwa nyang ata tanyoe. Nah, nyan mudai kheun. Meunyoe mudda'a alaih, man yuwafiqu qauluhu dhahira. Ureueng nyang cocok peurkataan jih deungon zahir, yaitu ureueng nyang na moto sajan geubunoe, nyan mudda'a alaih kheun. Cocok nyan nyoe moto gobnyan, kareuna lahé sajan gobnyan. Meunyoe kon sajan gobnyan, aneuk uci bak gobnyan, berarti peupasai, berarti gobnyan geupeutahankan nyan moto gobnyan. Nyan teuk meunyoe mudai ngon mudda'a alaih, nyan na rumus lam kitab kan. Terhadap mudai, ureueng nyang dakwa geuhadirkan bayyinah, teusaksi. Nah, berarti meunyoe sumpah di ateueh ureueng nyang ingkar. Inoe masalah dakwa ikhtilaf, hana nyang mudhahir bagi taleuek. Kareuna lheueh geutaleuek hana bukti. Sedangkan saksi yang meliput tentang kejadian taleuek pih hana. Cuma na reuncana berarti Lakoe bunoe peugah dua karena gobnyan memang reuncana rujuk, dan di peurumoh berarti geupeugah lé supaya bék lé jeuet rujuk, memang karena hana cocok lé, ka cekcok, hana lé cocok. Maka watée takalon kasus di sinoe, nyoe nyang kasus persis nyoe, hana meurumpok ilée ulôn tuan. Cuma meunyoe taeu di hal-hal nyang laén, bila dawa-dawi dua droe ureuëng, meunyoe na peunguat peundukong, nyan geupeubeutôi berarti salah sidroe nyang na peundukong. Istilah jih deungon murajjih. Lagée dawa ureuëng inong ka lalu iddah, ipeugah lé seulakoe, hana lom lalu. Nyan geupeubeutôi ureuëng inong. Pakon? Karena ureuëng inong nyang leubeh meungerti deungon lalu hana lalu. Karena lalu deungon kurok deungon haid, hana soe jak liput keunan nyan. Nyan droe geuh leubeh aklam. Jadi hakim geukok palée sudikat geubeunarkan, yaitu ureuëng inong nyang dakwa ka lalu iddah biyaminih deungon sumpah. Takeumbali keu bah taleuek. Bah taleuek nyoe beurati nyang po taleuek lakoe. Maka nyang leubeh meungerti deungon bilangan taleuek lakoe. Nah, jadi geubeunarkan lé hakim lakoe biyaminih, han meumada deungon pembeunaran semata-mata, tapi harus serta-merta sumpah. Karena na murajjih, na hi-hi keubeutôi beurati lakoe, karena jih nyang leubeh aklam meungerti deungon urusan taleuek. Lé ureuëng inong, pane na ka teupeue nyan, nyang teupeue soe peuteubiet taleuek nyan? Lakoe, lakoe lah nyang leubeh meungerti. Maka óh teuta-eu bandengan kasus di sinan, berarti, meunyoe tahubong keunan, perbandingan jih geupeubeutôi lakoe berarti deungon sumpah. Nyang bahwa jimeusumpah lakoe, "Demi Allah, lôn taleuek barô dua." Geukong palée, geubuka pintoe lé hakim, silakan rujuk. Hana item lé peurumoh adat meulawan that, teutap jirujuk. Nah, meunan meunurot hasil ta-analog bak kasus nyang kana. Nah, meunan dari lôn tuan, kalau memang salah, nyoe teuk na Abu nyang perbaiki ataupun na nyang menyempurnakan, nyoe kami persilakan kepada moderator kembali. Nyan ban umi dan ayah. Peue nyang ban? Hai atra bunoe geujelaskan lé Abati Aramiah mudai dan mudaa alaih nyan itong si hana gét tateupeue mudai bahasa Afghanistan, mudaa alaih pih bahasa Afghanistan nyan. Kan? Cuman saat nyoe na deuh tadeungoe bacut nyang kheun mudai, idawa itu moto bak jaroe gob. Nyang ikheun mudaa alaih, idawa moto bak jaroe jih. Nyan co leubeh brat geupeubeutôi ngon sumpah. Teuma tanyoe keunoe ju talop mantong, mi dan ayah. Ureuëng agam yaitu geuteumaleuek ureuëng inong taleuek dua, atau sa-sa dua goe. Di ureuëng inong ka geupeugah lé, meunyoe inoe teuta-eu ureuëng agam reuncana yaitu jeuet keu rujuk. Ureuëng inong hana lé reuncana. Sigoe brat ureuëng inong reuncana rujuk, geupeugah gobnyan nol, nasid. Nah, nyoe inoe ilée tajelaskan ilée. Berarti meunyoe ureuëng agam geupeugah dua, hana rujuk. Meunyoe ureuëng inong peugah lhée, bék lé rujuk, hana lé hawa keu lakoe nyan. Nah, maka meunyoe taleuek dua ureuëng cit lôn, nyan ngon bahasa, yaitu geutanyoe bahasa kitab, yaitu iéleumé geutanyoe, jeuet rujuk. Peue geurujuk lé ureuëng agam, nyan peurumoh lôn lom. Lôn woe bak nikah sot, nyan ka jeuet woe, hana payah keuchik imum tadi. Nyang hinan yaitu rujuk. Meunyoe ka lhée ureuëng cit lôn lagée ureuëng inong dawa lhée tu, nyan payah na muhallil. Nyan ban muhallil lam agama Allah sang bék na salah bati na abu inoe mamandum lhée pat sagai. Nyang peurtama muhallil yaitu bak muhallil, muhallil bak taleuek lhée, nyang keudua bak peurlobaan guda, nyang keulhée paroh dipatô, nyang ka teuboh. Ya, nyang na muhallil. Maka uroe nyoe ureueng chik lôn tanyoe toe ngon Abu bèk lé takheun Cina buta. Enteuk na Cina teubleuet. Bèk lé takheun nyan. Meunyoe taleuek lhèe sa, sa, sa lhèe goe rhot lhèe, ikheun sigoe lhèe rhot lhèe, ikheun siribèe pih rhot lhèe. Nyan Abu tanyoe, ulama tanyoe. Nyan ingat ureueng chik lôn. Tapi ladôm ureueng siribèe ikheun rhot sa. Nyan han item. Adak taeu ngon akai han item. Kiban taeu ngon akai han item ureueng chik lôn, na bak u sibak rab binéh rumoh. Ureueng ék u geukoh saboh rhot saboh, geukoh dua rhot dua, geukoh lhèe rhot lhèe. Na ureueng ék u hana rab binéh rumoh. Geukoh di gobnyan saboh mu padum boh rhot. Kon lhèe di rhot. Ya, ban cara. Maka taleuek lhèe payah na muhallil geukheun ba'in kubra. Jeuet woe, tapi beuna syarat limong. Nyang hafai syarat nyoe bèk lé kheun Cina buta. Nyang peurtama syarat beulalu iddah bak lakoe tanyoe. Nyang göt ngon hamil, göt ngon kon hamil, beulalu iddah. Nyang keudua, si inong nyoe beu meukawen laén. Baik iyue meukawen lé lakoe sot maupun hana iyue meukawen lé lakoe sot. Beu meukawen laén ada jih. Teuma ék sah iyue meukawen lakoe sah, sabab hana, yaitu peue takheun menentukan watèe lam nikah. Lôn teurimong nikah Fatimah keu lôn tuan deungon jeulamé jih, 10 manyam méuh murni lagèe tunai, hana mutang méuh tameunyè. Nyan yaitu peue takheun seubut ju nyan peurumoh. Ya, ureueng chik lôn. Hana ikheun yaitu 100 thon masa. Maka iyue lakoe baik meukawen keudroe sah meukawen. Ya, beu meukawen laén. Nyang keulhèe yaitu seusom syarat nyang keulhèe. Si inong nyang meukawen laén bersetubuh ngon bersetubuh sahé. Artinya, ureueng agam nyan yaitu bèk impoten. Artinya, ureueng agam nyan teuh bèk trok ata nyan ka teungeut geuh. Hana teungeut. Oh, nyan cara teusom nyoe teusom brat that-that. Nyang göt tatanyong bak Abu teusom brat that-that. Tapi payah peugah. Payah meuteuntèe bersetubuh nyan. Ya, meunyoe kamoe beuet lam dayah mi, lewat kadar kasyafah, nyan éh nan mantong. Hana teupeu bahasa Blang Gleum beutujoh goe neugri. Nyang keupeuet beu taleuek, taleuek lhèe, beubaén taleuek nyan. Nyang keulimong beulalu iddah bak teumaleuek nyan. Maka ureueng chik lôn nyang meutuwah, nyan bak teumaleuek lé lalu, peue takheun, bak nyang keulimong beulalu iddah bak teumaleuek nyan. Berarti meunyoe sigoe bersetubuh icre laju, nyan rhot lom lam taleuek bid'ah eunteuk, kana taleuek bid'ah dua boh. Nyoe hati-hati ureueng agam. Bèk cot punggong neuteumaleuek. Ya, meunyoe neuteumaleuek droeneuh lam, yaitu peue takheun, lheueh habéh suci, langsong nyan yaitu peue takheun, rhot lam taleuek bid'ah. Atau lam mén rhot teumaleuek. Nyang peujeuet ureueng agam geutanyoe geu-eu muka ureueng inong beudeuh mén. Bèk barô buka lu barô deuh mén. Nyoe meunan ureueng chik lôn, kana tanyoe tangieng ureueng inong bak muka tangieng beudeuh mén. Bèk rhot tateumaleuek lam mén. Nyan huköm taleuek lhèe mi. Barangkasoe pat mantong teumpat di nanggroe Aceh, taleuek lhèe harôh na yaitu peue takheun muhallil limong boh syarat. Nyan, teuma ata sanyoe geupeugah lé Abati Aramiah gohlom tasahé lé Abu, tacok keusimpulan ureueng chik lôn nyang meutuwah, nyan geupeubeutôi ureueng agam deungon sumpah. Ya, geupeubeutôi ureueng agam. Walaupun ureueng inong geupeugah lhèe, han geupeubeutôi cit ilèe, dan hana sumpah dari ureueng inong. Ureueng agam, meunyoe geujeuet meusumpah geupeugah, yaitu, "Lôn taleuek dua, lôn kon lhèe, deumi Allah, wallah, ballah, tallah." Meunyoe budok kèe, hana. Nah, nanti taeu lom sumpah-sumpah nyang itu teurangkak sumpah. Maka ureueng chik lôn éh nan keusimpulan ilèe, jinoe tayue tasahé bak Abu di Julu. Kepada Abu, kamoe silakan dengan segala hormat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله. Setelah puja Allah, setelah ban puja Allah, selesai ucapan salam dan salam kepada Muhammad Rasulillah serta kepada para al dan sahabat sekalian, kemudian daripada nyan takzim kehormatan pertama sekali kepada Yang Mulia Abu di Paya Pasi, Abu di Keudè Dua, Abah Abon di Kasih Sayang, Abah di Sarah Teubèe, wan Abati di Bireuen, dan abu-abu nyang laén nyang ka berhadir bandum hana kureueng kehormatan dan kemuliaan, malah semuanya abu-abu nyoe adalah wahum sirajud dulam. Terima kasih kepada Abati nyang ka neujok acara bacut bak ulôn tuan sebagai sambungan daripada nyang ka lheueh neujaweueb langsung oleh Yang Mulia Abati di Aramia. Hadirin hadirat yang terhormat, sebenarnya jawaban daripada Abati di Aramia nyan ka cukup jelas. Cuma nyoe keu keuhormatan Abati Bireuen pih gobnyan meunan akai geuh, untuk ulôn hana acara, jok bacut keu lôn. Padahai ka cukup jelas. Hadirin hadirat sekalian, memang demikian, meunyoe di ureueng inong, di lakoe masalah teumaleuek nyoe, lakoe geudakwa geupeugah gobnyan dua, di ureueng inong geudakwa gobnyan lhèe. Tujuan ka jelas ka lheueh neupeugah lé Abati Aramia. Pakon lakoe geupeugah dua gobnyan, na tujuan droe geubeujeuet woe lam bak rumoh nyan. Man di ureueng inong geudakwa lhèe, pakon gobnyan mungkin ka lheueh na hubungan laén nyang leubeh jondrong bak mata geuh, ata ka meunan cara jih. Pakon meuhan pasai geudakwa ka lhèe, gobnyan hana tujuan meugot lé ngon lakoe awai. Ka lheueh na ijak ureueng laén nyang kadang-kadang ipinjam moto-moto gob ijak keunan, leubeh jondrong that keunan. Takon nyan masalah dakwa teuk lhèe gobnyan na bèk jih lé. Hadirin hadirat sekalian, teuma huköm nyang ka lheueh nyata lé Abati Aramia ka leubeh jelas. Nyan soe teubeutôi, meunyoe di ureueng agam geudakwa dua, di ureueng inong geudakwa lhèe, nyan nyang meunurot takalon dalam kitab Al-Qadar geupeubeutôi ureueng agam. Pakon? Karena di ureueng agam hana reuncana meucre, di ureueng inong reuncana cre, hana geupeubeutôi nyang sabab reuncana cre, karena le that pandangan-pandangan syarak keupada peue laén, sehingga han geupeubeutôi ureueng inong. Kan, apalagi meucre nyoe buet memang buet haleue, tapi buet nyang paleng beungèh Allah Taala nyang keu buet nyan. Nyang keu jih tanyoe bèk bacut-bacut jih kali lapat lé atra nyan. Padahai buet memang peue han jeuet, jeuet maleuek. Tapi buet nyang paleng beungèh Allah Taala nyang keu nyan. Nyang neupeugah Nabi, "Abghadul halali at-talaqu." Sibeungèh-beungèh Allah Taala nyang keu buet teumaleuek. Bèk bacut jih hana beutôi kuah di rumoh ka teumaleuek. Memang lagèe pernah lôn peugah uroe nyan, nyang masalah cekcok nyoe cit hana teupeugah, cit biasa that. Di ureueng inong pih meunyoe keusabaran cit ka payah bak ureueng inong. Meunyoe na bak ureueng agam, meunyoe meusapat bandua tan keusabaran, siuroe seupôt lheueh. Hadirin hadirat yang terhormat. Jadi, meunyoe masalah nyoe peubeutôi ureueng, keucuali man peubeutôi ngon peue. Meunyoe ureueng inong geuakui lagèe geupeugah lé ureueng agam teududoe, geuakui, ka na silap lôn, tantang lôn lhèe, dua geuakui nyan hana payah peusumpah. Adapun meunyoe ureueng inong han geuteurimong bibi gobnyan geudakwa musti lhèe. Lhèe nyang han geuteurimong dua, nyan geupeubeutôi ureueng agam payah peusumpah. Hanya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kana jawaban mi. يا رسول الله، سلام عليك يا رفيع الشأن والدرج، يا رسول